Hari ko ambo nio mamasak soto Padang. Iko bumbunyo sanak. Langsuang sajo ka bumbunyo. Ko bawang perai sabanyak tigo batang, daun sup tigo batang, bawang merah udah diblender sabanyak 3 sendok makan, bawang putiah lah diblender pulo sabanyak 1 sendok makan, kunik sabanyak 1 sendok makan lo. Ko bumbu yang kasanyo ko, ko daunnyo, daun limau ampek lembar, daun salam tigo lembar, langkueh agak gadang saketek sanak. Cipadihnyo bia saketek, ko paiknyo banyak bana. Ko sarai duo batang. Ko dagiangnyo untuak ka diabuih. Ko bawangnyo beko untuak digoreng ko. Tadi tabung bumbunyo ko sanak, bumbunyo lah ado urang manjua di pasa ko. Ko bumbunyo, utak bumbu lo. Lengkap bumbunyo untuak soto Padang. Ko. Tingga mamasuakan sajo lah ko. Minyaknyo. Ko lasanyo. Ko minyak untuak panumis. Lah, kito, langkah partamo, kito abuih dagiangnyo dulu. Kito abuih dagiangnyo sabanyak aia 3 liter sanak. Lah ampuak beko baru ko. Pokoknyo dimasuakan sajo sanak ka siko. Daun salam, sarai diketek ko. Sanak. Padihnyo. Awak tunggu ampuak dulu. Ampuak, kito siapkan bumbu yang lainnyo dulu. Digoreng bawangnyo dulu sanak. Yo, kalau goreng bawang ko dikacau taruih yo sanak. Kandak nyo anguih beko. Yo. Nah, ko dikacau lo sambia manunggu. Nah, bawangnyo lah masak sanak, angkek lah. Nah, yo. Goreng sanak. Nah. Masa nak payu rumah tadi? Apa? Bumbunyo goreng sanak. Dibilang tadi tu. Tinggal dikasih kuah, sanak. Ini kuahnya, sanak. Top makortop. Sotonya udah jadi. Siap disantap, sanak. Nah, iyo pas raso, sanak. Pas bana. Selamat mancoba, sanak. Jangan lupa like, subscribe, komen ya, sanak.